Mi esposo se la pasa roncando toda la noche y no me deja dormir, pero no solo eso, hace como feo, como que se le para la respiración y ya no lo resisto. No puede dormir ni él ni yo. ¿Y qué puedo hacer? Eso es de lo más frecuente que me preguntan mis pacientes. Y es que el problema no es que ronque ni es que haga feo. El problema es que probablemente esta persona está teniendo algo que se llama apnea del sueño, que es un paro en la respiración. Y eso es sumamente importante porque afecta directamente la salud de cada uno de nosotros. Si quieres más información, no dudes en contactarme. Recuerda, yo soy la doctora Alexa y estoy aquí cuidando su salud.